Tšau sõbrad, olen Uku Urmas, olen Musical kinnisvarast ja täna ma näitan seda luksusliku kahetoolis korteris, mis on 60 ruutmeetrit suur. Ja kohe see videotuur algabki meil esikust. See koridor on vaata kui avar. See lõpeb alles siin. Siin on meeletud rüüsud plaadid, siin on elektriline põrandaküte, ehk siis näiteks niiskel ajal kuivatab su jalanõusid väga hästi. Teiseks, avarust ja kõrgust on siin tõesti palju. Siin on mõnus suur sügav garderoobi kapp. Ja kõik kapi lahendused siin korteris on soft close süsteemiga. Kuid lähme vaatame edasi. Tadaa! Vaata nüüd seda. Mulle endale väga meeldib see, et iga detail on siin väga hästi läbi mõeldud. Värvi lahendused iga asja puhul, nii on need kapid, on see põrand, on see sein, on see lagi. Et siin on tõesti näinud disainer vaeva. Mulle endale tõesti väga meeldib siin. Et sellepärast ma saan öelda, et see on luksuslik kahetoolne korter, et see pole mitte tavaline. Avarust on siin palju, materjalid on kvaliteetsed, puitmööblit on palju, puitpõrand on siin olemas. Siis nii-öelda elutoa ja köögi nii-öelda sükse paigutus ja avarus on mõnus. Siis mulle meeldib see, et siit akendustab sisse hommikupäike ja õhtupäike ja vaata seda rohelust. Ehk siis siin me näeme sisehoovi ja siit ei tule sisse nii-öelda tänava müra. Plus siis ongi, et kui on niisugune kevad, suvi, otse rohelus vaatab aknas sisse. Siis köök on väga hästi läbimõeldud. Samamoodi jällegi ilus niisugune värvilahendus. Plaaditud tagasein, ehk siis kui on vaja seda puhastada, siis on kerge teha. Ja nüüd, mis mulle endale väga meeldib, vaata siia alla poole. Ma pesen, ütleme siis oma toitu, ma pesen oma nõusid, mu käed on mustad ja ma vajutan jalaga. Pum! Ja tulebki siit prügisaht ise lahti ja lükkad puusa kinni. Väga mõnus, ehk siis sa ei pea mustada või märgada kätega midagi siin ära nagu määrima. Mul endas ei ole, ma väga tahaksin. Kuid lähme vaatame edasi. Diivani sees on panipaik olemas, telekas kõik jääb see sisse, ehk siis kogu see mööbel ja tehnika, mis te videopildis näete või näete siis piltidel, see kõik jääb siia sisse. Lähme magamistuppa. Magamistuba on rohkem kui 12 ruutmeetrit suur, siin on mõnus 160 voodi, siin on vähem ruumi, kuhu saab panna mingi kummuti, ma ei tea, näiteks teise teleka jaoks või pesu jaoks. Loomulikult on öökapid olemas ja mulle endale väga meeldib see, et kui ma avan nüüd selle garderoobi, see on suur, see on avar, ta on samamoodi jällegi sisu on teist värvi, ehk ta annab siukest nagu tonaalsust juurde ja kahe inimese riided mahuvad siia ikkagi edukalt ära. Siin pool on siis siukene, ütleme, eriti tüdrukute jaoks on see hästi oluline pikkadele kleitidele. Ja teiseks siis on veel all sahtlid, ma ei tea, pesu jaoks või lipsude jaoks või mis iganes soovine peab olema. Nüüd lähme vaatame vannituppa, sest see on meile üle vaatamata. Vannitoas on väga ilusad plaadid nii põrandal kui seintes. Mulle meeldib see, et siin on tolet, on ikkagi eraldi seisev. Ehk siis, kui sa käid pesemas, siis duši alune on suur ja avar. Ehk siis, siin on kaks duši otsikut. See avarus on tõesti mõnus, siin saab isegi kahekesi koos meile pesta. Siis kõik see sama klaas sein on väga stiilne, väga ta näeb ikka hea välja. Ja nüüd, kui ma vaatan siia poole, siis tüdrukute jaoks on ju oluline misasi, et sa ikkagi näeksid ennast niimoodi mukkida. Mehed näevad ka samamoodi, sest ilu on ikkagi väga oluline. Kvaliteetsed valamud ja loomulikult, mis on tähtis, on see, et siin on olemas pesumasin koos kuivatiga. Ehk siis sa ei pea mingi pesuresti pärast muretsema. Väga mugav, kas pole? Kindlasti vaata videotuur, mis me siin teeme, mitu korda läbi, siis sul tekib hoopis teissugune ettekujutus, sest see korter on tõesti väga hästi läbi mõeldud. Siin on kihvtid stiililahendused ja see on vaba praegu. Kõik on täiesti uus. Aga kui see korter sulle meeldib, võta minuga ühendust või kohtumine juba järgmises videos. Tšau ja ilusat suve teile!